¡Vámonos! Y pues para terminar el día nos fuimos a la fogata que organizaba el hotel. La verdad estuvo padrísimo, aquí ya habíamos llegado, estábamos sentados tomando un poquito del calor de la fogata porque en la noche ya se sentía mucho frío. Estábamos sentados haciendo estos videos, tratando de capturar estos momentos increíbles que la verdad los atesoraremos siempre en nuestros corazones. Pues bueno, aquí estaban los niños más cerquita de la fogata porque no se les quitaba el frío. Después, mi esposo fue a conseguir bombones para que los niños pudieran asarlos y pues eso les encantó todavía más a ellos. Y como siempre, pues aquí están unas fotos que tomé en el momento de estar en la fogata. Me quedaron increíbles, me encantaron cómo salen los niños con estas fotos. Se ven súper guapos, me quedaron padrísimas.